Ai, Kak Amin, masuk, masuk, Kak. Duduk dulu pian. Abah ikam ada kah? Abah balum bulik. Abah tadi tu lagi di kantor Walanda, lawan mama, lawan datu jua. Oh, berarti sama haja to lah. Tadi abahku lawan nini dikiau jua ke kantor residen. Inggih, ai ini pian handak minum apa? Minum teh atawa kopi? Tasarah ikam aja. Nggih, hadang dulu Ka lah. Ada siapa datang? Ada Kak Amin. Ai Amin, lawas kah sudah? Hanyar am. Kemana aja ikam? Lawasnya kada bilang ke rumah. Aku ni lagi hauran banar. Aku lagi belajar bahasa Walanda. Uh, bahasa Walanda? Lamun bubuhan ikam handak umpatan belajar, nyaman haja kaina. Pokoknya lah, lamunnya abahku sudah menjadi raja, Raja Tamjidillah, aku handak minta sakolahakan ke negeri Walanda. Aku sebagai anak raja harus harat jua. Dan aku kada handak nang kaya Pak Tuan Guru Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. 30 tahun belajar mengaji ke Makkah tuh gasan apa? Apa haratnya Makkah ngitu? Makkah ngitu padangnya bubuhan Arab. Dan urang Arab di Martapura sini, bubuhan ikam tahu sorang kaya apa. Tapi lamun aku belajar ke Walanda, lihati ja. Jadi tuh kaina. Apa kabar ikam, Dinda Prabu Anum? Ulun, Kanda, imbah maulah kakacauan lawan Walanda. Kanda sudah mamadahi, Dinda jangan manurutakan hati yang panas. Inggih, maaf. Ulun, Kakanda ai, wan Lehman, Hairul, Mastam jua Durasid hanyar mambunuh Walanda. Kenapa bisa kaya itu? Gasan manatokani Walanda supaya mamatuhi surat wasiat Sultan Adam Al-Wasukubillah. Tapi kada kaya itu jua pang caranya. Walanda cagar balakas manatapakan nang bakal manduduki tahta karajaan. Oleh karena itu, bubuhan kami ni ada kakhawatiran keputusan Walanda manunjuk Tamjid. Itu berarti melanggar surat wasiat. Mun itu kajadian, Kanda akan mengerahkan rakyat melawan Walanda. Haram bila sampai tanah banyu kita, tanah banua kita dijamah Walanda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Nak Amin, sudah lawas kah ikam? Ulun sudah lawas di sini. Kaya apa habar abah ulun, Paman? Apakah sudah kawa dipastiakan bahwa abah ulun yang pacangan jadi raja? Paman kada tahu, sebab residen lagi panik. Paman hendak sembahyang dulu. Lamun kaya itu ulun permisi bulik. Kami berterima kasih kalian sudah mau kembali menghadap kami. Kamu orang boleh dengar saya punya bicara. Tidak lama lagi, saya akan beritahukan siapa yang akan kami tunjuk sebagai raja. Saya akan beri tempo kepada kalian semua untuk menghadapkan penjahat yang sudah membunuh kami punya serdadu. Dan sebagai tugas pokok, saya bebankan kepada kedua calon raja, Pangeran Hidayat dan Pangeran Tamjid untuk menghadapkan Prabu Anum yang sudah melakukan pembunuhan itu. Ada yang punya usul? Kenapa tidak Pangeran Hidayat saja yang disuruh membawa Prabu Anum menghadap Tuan? Hidayat pasti tahu di mana Prabu Anum bersembunyi. Jangan membebani cucuku, Hidayat. Ratu jangan berpura-pura tidak tahu dan menutupi persekongkolan Hidayat. Nyai, apa maksudmu? Persekongkolan dan berpura-pura? Bukankah malam lusa kemarin, Ratu dan Prabu Anom bertemu Hidayat di tempatnya? Bahkan Ibunda Ratu bersama Muti sedang melakukan musyawarah. Aku yakin itu pasti rencana untuk melakukan kekacauan. Hei berdua ini, tidak usah ramai-ramai di kantor saya ini. Pertama kali masuk ke ruangan ini, Ratu telah katakan bahwa Prabu Anom sedang sakit. Karena itu saya minta agar Pangeran Hidayat membawanya menghadap hari ini juga. Kalau boleh saya punya usul. Saya paham. Si Hidayat sedang dalam kesulitan, serba salah. Tapi saya mau bantu dia. Asal Tuan juga bantu saya. Apa itu, ha? Saya akan hadapkan Prabu Anom hari ini juga. Asal Tuan lindungi saya dengan beberapa serdadu yang bersenjata api. Cuman serdadu? Bagaimana Van Kinsbergen? Serdadu dan senjata api tidak beratan. Bagaimana tugas Pangeran Hidayat? Hidayat? Saya akan usahakan, tapi saya tidak bisa menjanjikan. Berarti kamu orang tidak punya sikap. Fahri, handak ke mana ikam? Handak ke rumah Kai Birin, Ma ai. Rumah Kai Birin? Mengaji malam kelo? Inggih, mengaji malam. Tapi ni ulun lawan kekawanan handak mendangar kelanjutan kisah Pangeran Antasari, Ma ai. Oh, kaya itu. Hayu ja. Ma, ulun tulak dulu lah. Hiih, hati-hati lah, Nak. Nggih, Ma ai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Kai Birin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uma, nyaringnya bubuhan ikam nang ini. Kalu pina matian anak ayam Anang Bakti. Ayo, naikan. Sania. Pun, Bah. Ada apa, Bah? Ambilakan kopi Abah. Oh, inggih, hadang, Bah lah. Bubuhan ikam ni sudah mandi lah? Sudah mandi ulun. Becabur lagi tadi di telaga Haji Joh lawan buhan Sandi. Oh. Nah, Bah, kopi pian. Nah, Kai minum dulu. Sudah kalo? Sudah. Aja. Kisahnya tuh sampai di mana? Pangeran Antasari, Pangeran Prabu Anom, Demang Lehman, Gusti Mat Said, wan Gusti Mat Seman. Bila Walanda magin sakahandak, jangan ada bubuhan kita nang bagarak saurangan-saurangan. Kita musti satu tekad, bapingkut dua kalimat syahadat. Lalu, Kakanda, sebaiknya ulun basembunyi di mana? Nah, sabaiknya ikam jangan batampai dahulu. Nang nyata, bubuhan sardadu Walanda hari ini sudah basapai di Martapura. Busiah, buhan Walanda sudah maupah urang sagan mamata-matai. Nah, itu sifat nang aku kada katujui. Mamalas sadikit, hakun bakhianat lawan banua saurang. Jadi, napa nang harus kita gawi? Nah, sabalum Walanda magin sakahandak, kita datang tutuha kampung, tuan guru, nah, karabat karaton nang masih setia. Amun nang kaya itu, ulun, Mat Said, kalawan Paman Prabu Anom manuju daerah Muning mendatangi Datu Aling. Habis itu, ulun mendatangi Temenggung Jalil nang ada di Amuntai. Bagus. Gasan wilayah Martapura, ulun maatasinya. Kaina ulun mandatangi tutuha-tutuha kampung nang ada di Riam Kanan lawan Riam Kiwa. Nah, jangan kada ingat, Dinda Ehman lawan Haji Buyasin di Pelaihari. Inggih, Gusti Pangeran. Ikam tahulah, Nak. Ini minuman urang nang tapalajar. Anu, Bah. Lamun kaina pian sudah jadi raja, ulun jadi kalo disekolahkan ke negeri Walanda. Sekolah di Walanda? Inggih. Gampang. Siapa tuh? Ulun. Mukaram, Pangeran. Silakan masuk. Ikam masuk. Bawa nih minuman, ikam minum sepuasnya. Hah? Terima kasih, Ayahanda. Ya. Mana Haji Isa? Mana Haji Isa? Sidin badudi, kaina manyusul. Ulun sudah batamuan buhan jagau-jagau dari Kampung Matraman, Kampung Tambak Hanyar. Nang kaya apa garang kaharatan bubuhannya tu? Wah, Tuan, buhannya tu buta tuli. Tahan nah, tahan tungkihan. Dipatak gin kada mati. Hadang, hadang dulu. Ikam ini melihat saurang kada? Aduh, Tuan, ulun ni alahan daripada melihat. Ulun bakaji lawan buhannya itu. Pian handak mencoba kah? Amun nang kaya itu, ayo kita minuman. Iya, Tuan. Nah, silakan. Iya, Tuan. Rasa ladar ilat nah. Assalamualaikum. Silakan, Pak Haji. Ah, nah, nah, jangan duduk di lantai, pian. Duduk di atas tikar. Bamara sedikit. Inggih. Pak Haji, ini ada minuman urang Eropa. Pak Haji harus merasai minuman larang. Ayo. Iyalah. Silakan. Uma kada taulai minum nang kaya ini nih. Ayo dicobai aja, Pak Haji. Ayo. Liwar pahitnya nang ini. Tutupakan jendela. Nah, nang kaya ini, Pak Haji. Ulun ini lagi mencari urang nang kawa dipercaya. Urang nang kawa maingkut rahasia pisit-pisit. Pak Haji kira-kira sudah mandangar haja kalo soal surat wasiat almarhum Kai Sultan. Oh, nang itu kah? Nggih, nggih. Jadi, kaini kisahnya. Kada lawas kada imbah Tuanku Sultan dikuburakan tuh. Basapai ke situ kemari beritanya nih. Bubuhan urang banua barataan nih nah. Liwar banar kahimungannya. Ulun aja pina garigitan mendangarnya. Bubuhannya itu katuju banar mandangar kalau nang pacangan mangganti raja ini adalah sultan nang paling dikatujui tadi pang, Pangeran Hidayatullah. Nah, ini nang ulun kada ketujunya. Ini muntung rakyat itu harus dibungkam, disumpal. Pas. Bubuhannya itu harus tahu, urang nang cocok jadi raja itu yaitu aku, Tamjidillah. Akur banar ulun amun andika nang manjadi raja, tuan ai. Ulun gin, tuan. Ulun tetap setia lawan pangeran. Nah, nah, ini, ini. Amun nang kaya itu, kita baatur, baatur. Pak Haji Sa, tidak berbohong bukan? Sebaiknya Tuan siapkan aja dulu strategi agar mereka bisa tertangkap sebelum mereka melakukan perlawanan, Tuan. Serdadu Walanda ada di belakang kita. Apalagi ni nah, Mukaram. Kita handak menyerang markas kumpeni Walanda di Martapura. Mereka kapan mulai menyerang? Nanti, Tuan. Tengah malam. Oh, malam ini juga? Benar, Tuan. Sebentar lagi. Tapi apa nang kawa ulun gawi, Pangeran? Kenapa? Karena kita wajib membela isi surat Sultan Adam Al-Wasiku Billah. Kamu berempat lakukan permainan dam di dalam pos jaga. Bertindaklah seperti orang yang tidak siap. Dan apabila ada di antara kalian yang tertangkap oleh Walanda, kalian mengaku saja itu atas suruhan Pangeran Hidayatullah. Begitu orang Hidayat menyerang serdadu yang ada di pos, kalian langsung serbu. Usahakan agar mereka tertangkap hidup-hidup. Siap! Paham? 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 Jangan bergerak! Buang senjata! Orang itu mengaku sebagai orang Hidayat, Letnan. Bukan cuma mengaku sebagai orangnya Hidayat, tapi memang diperintahkan Hidayat untuk membunuh orang-orang Belanda. Apakah kedua orang yang ketangkap hidup-hidup itu menyebutkan jumlah anggota gerombolannya? Menurut pengakunya, berjumlah 10 orang. Apakah dia sebut nama-nama? Rupanya satu sama lain tak ada yang saling kenal. Kedua orang itu cukup hebat. Mereka siap mati untuk membela Pangeran Hidayat. Menurut mereka, Pangeran Hidayat adalah pangeran mereka. Dan Pangeran Hidayat harus jadi raja. Tapi Hidayat tidak bisa kita kesampingkan begitu saja. Dia turunan Kesultanan Faris Syah Kerajaan Banjar. Rakyat menuntut agar Hidayat diangkat jadi raja. Tapi kita tidak bisa lagi bermain untuk memperoleh penghasilan ke negeri Holland. Berbeda dengan Tamjid. Dia mempunyai kemajuan yang luar biasa. Walaupun bodohnya juga luar biasa. Tapi jika dia menjadi raja, kita akan kuasai hasil hutan dan hasil bumi di Borneo ini. Saya setuju. Letnan Beckman, perintahkan kepada seluruh keluarga keraton agar malam ini juga berkumpul di keraton. Mengerti? Siap, paham. Nang kaya apa, Paman? Kami membawai ikam bagabung lawan Pangeran Antasari malawan Walanda. Abah baharap banar jua lawan pian, supaya pian hakun bagabung lawan pasukan sidin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulun ni handak membawa habar nah. Apa itu? Bubuhan Walanda ini handak maangkat Pangeran Tamjidillah jadi raja. Kenapa jadi sawat Walanda nang memutusakan siapa nang menjadi raja? Ini berarti melanggar wasiat Sultan Adam Alwasi Kubillah. Berbahaya. Kita bisa kena kutuk. Amun nang kaya itu, dalas hangit, aku bagabung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk lo. Inggih. Aluh Saranti nang bagalar Putri Junjung Buih. Oi Luh, apa habar di keraton nang ikam ketahui? Di keraton sudah tahabar. Rami kulimbisikan. Kulimbisikan nangapa? Pangeran Tamjidillah jar nang pacangan jadi raja. Hah? Inggih. Pangeran Tamjidillah handak jadi raja? Inggih. Kurang ajar. Bahaya banua kita. Ini daur banua ini. Ini ulah para Walanda. Kita usir Walanda dari banua kita. Makanya, kita harus bagabung wan pasukan Pangeran Antasari. Dengan sengaja tuan-tuan keluarga kalangan keraton Banjar di Martapura ini, saya minta berkumpul. Saya ingin beritahukan, kekacauan sudah terjadi sejak 1 November hingga hari ini tanggal 3 November. Sudah beberapa serdadu kami telah mati terbunuh. Berdasarkan bukti, pelaku justru dari kalangan keluarga keraton. Kepada Pangeran Hidayat, saya minta untuk menghadapkan Prabu Anom yang telah terbukti membunuh, ternyata tidak melaksanakan. Saya perlu orang yang taat pada perintah. Saya perlu orang yang pintar dalam pemerintahan. Saya perlu orang yang cepat tanggap pada situasi daerah. Tetapi Pangeran Hidayat terlalu lambat. Karena itu, dengan sangat menyesal, saya mengangkat Pangeran Hidayat hanya sebagai mangkubumi saja. Tenang! Untuk jabatan raja, saya percayakan kepada Pangeran Tamjidillah. Prajurit! Ikam handak kulincai kah? Diam! Tenang! Jangan ada yang bergerak! Duduk kembali! Tamjidillah, berdirilah. Kepada Mufti, saya persilakan menyerahkan keris sebagai bukti simbol kerajaan kepada Sultan Tamjidillah. Semoga pian dapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidup Tamjidillah! Hidup Tamjidillah! Hidup Banjar! Hidup Banjar! Hidayat, silakan maju ke depan. Kamu orang harus mengucapkan selamat kepada kamu punya saudara karena telah berhasil menduduki kerajaan. Salamat mamimpin banua. Salamat. Ayo, Tamjid. Mari kita minum. Mari kita rayakan kemenangan kita. Hidup! Hidup Banjar! Ulun nang mamimpin rakyat manyerang bubuhan Walanda. Tapi di hati ulun masih ada keraguan. Kenapa Kanda Ratu menjadi risau? Dalam perlawanan itu, amun pian menang, ada kepikiran lah pian merebut takhta kerajaan? Kenapa Kanda bapikiran seperti itu? Ulun ni memang keturunan sultan wan berhak menduduki takhta. Tapi jujur ja, kadada niatan hati menjadi raja. Nah, yang jadi pemikiran ulun, kaya apa caranya mengusir Walanda? Mun Walanda bajauh, ulun berharap Hidayatullah nang jadi raja. Tapi kaya apa caranya kita kawa malawan bubuhan Walanda wan menghimpun kekuatan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semenjak Pangeran Tamjid menjabat raja, kami di kampung ini hampir setiap malam mengadakan sembahyang hajat, biar kada takana kutukan almarhum Sultan Adam. Tapi ada juakah usaha memperjuangkan Pangeran Hidayatullah menjadi raja? Nang ngalih bawai bubuhan Muning. Tapi anakku Mat Said, Mat Seman, jua Prabu Anom mancuba menghubungi Datu Aling. Ada napang teh bubuhan ikam teh ke sia? Abah nang mautus kami supaya menamui pian, Datu ai. Inggih, bujur. Jadi, Abah bapasan supaya kita barataan urang Banjar ni basatu malawan Walanda. Udah lawas malawan Walanda. Aku muak melihat Walanda. Nang di wilayah Karang Intan, Riam Kanan, wan Riam Kiwa, insya Allah ulun kawa maatasinya. Bagus. Kanapa kada Tuanku Antasari nang manjadi raja? Tuanku Antasari kan katurunan sultan jua kalo? Bujur, aku ini keturunan sultan. Tapi jangan mangiau aku Pangeran Antasari. Yang pancing, kita memperjuangkan Pangeran Hidayatullah menjadi raja dan mengusir Walanda dari tanah Borneo. Satuju. Akur banar. Ulun paling kada katuju jua Tamjid jadi raja. Ah, mun kaya itu berarti kita sapandapat. Tapi ingat, jangan bacakut sasama papadaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangeran nang randah hati, kada hakun sidin dikiau pangeran. Kalau kitu, kita kumpulkan urang kampung gasan mambantu perjuangan Pangeran Antasari. Satuju. Akur. Aku wan Demang Lehman wan bubuhannya ni nah, imbah mambunuh sardadu Walanda. Ubuy, ubuy. Bagus banar nih, To. Pokoknya Walanda kita usir dari banua kita nih. Tapi Abah bapasan supaya parlawanan kita harus manunggu waktu nang tapat. Jangan sampai bubuhan kita bajuang sorangan-sorangan. Bah, makanan sudah ulun siapakan tih di padu. Eh, bagus banar, To. Nah, ini anakku Saranti, nang aku bari galar Putri Junjung Buih. Nah, bubuhan ikam bamalam haja di wadahku dua talu hari. Kita hadangi apabila situasi ini aman. Soalnya imbah kami lawan bubuhan Walanda ni patroli hulu ka hilir, mata pina lingas-lingas. Nah, makanya kaina mun aman bubuhan ikam ni bulikan ha, kada papa lagi. Nah, kaya itu kita makanan haja ka padu. Ini sudah siap makan. Inggih, inggih. Lah, makan ka padu. Ayo. Apakah Tuan Sultan Tamjid yakin dia tidak akan menyalahgunakan jabatannya? Menurut kabar angin, Pangeran Hidayat jarang sekali berada di Martapura. Dan dia juga sering berkumpul dengan orang alim yang bernama Pangeran Antasari. Kamu kenal dengan itu orang? Orang itu tidak perlu dikhawatirkan. Dia orang yang terbuang, tidak punya apa-apa. Kamu orang tahu riwayat hidupnya? Kakeknya Antasari itu yang bernama Pangeran Amir pernah jahat pada kerajaan. yakni dengan memperalat tentara Bugis melakukan penyerangan, tapi kalah. Karena raja yang dipangku oleh pedatuan saya, Pangeran Nata, yang bergelar Sultan Tahmidullah, punya kekuatan serdadu-serdadu kompeni. Goed, goed. Dari dulu asal usul Kerajaan Banjar selalu bekerja sama dengan kompeni. Dan kita harus pertahankan bekerja sama itu. Oh ya, dalam hal ini, apabila Antasari itu berbuat macam-macam atau barangkali bekerja sama dengan Hidayat, tentu serdadu kompeni tidak akan tinggal diam, bukan? Hah? Kalau begitu, Sultan Tamjid, mari tambah minum. Iya, iya. Kita minum. Baik.